Mobil Iya. motor. Hah, no mobil ya? Iya. Man. Hah? Gua pergi dulu ah. Mana? Lu ada urusan. Oh, buru-buru. Nggak ada yang tuannya tuh. Apaannya? Hah? Hah? Lu ngapain? Garuk. Ya. Garuk Iya, apa deh. lu? Eh, balik. Hah? Oh, Yuk, Man. sampai ketemu. Eh. Kita benerin nggak? Datang, bilang aja. Mama yang benerin, Mama Tutik. Asik nih. Doko mah banyak nih. Mama duitin. Pura-pura Mama yang benerin. Mat! Nah, ini, Mat. Gimana? Ini mah jadi gua ngomelin, Mat. Jadi gua ngomelin. Ini nggak perlu puter-puter TV. Terputar. Enggak, itu ketemu nggak tukang servis? Kang, tiga kang servisnya kagak ada, pergi ke rumah mertuanya, mudik. Hancur ya, hancur.